Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 1, a neu 21 pan 28 dong. Amaute Kapernaum khua-ah pai uh a, Sabbath ni a tun ciangin kikhopna inn ah Jesu lutin thu a hilh hi. Amaute in zong amah thuhilhna lamdang a sa uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in Lai Siangtho siamte bangin hilh loin ukpa bangin thu a hilh hi. Tua laitakin kikhopna inn sungah thakhatin khanin a lut mi khat om a, amah in, Nazareth mi Jesu aw, kote bang hong cih nuam na hi hiam? Kote susia dingin hong pai na hi hiam? Nang kua na hi hiam cih kong thei hi. Pasian mi siangtho na hi hi, ci-in a kiko hi. Ahi hangin Jesu in, Pau kei inla, ama sung pan paikhia in, ci-in khauhtakin a tai hi. Khanin in tua mipa kisansak gawp a, nakpi-in kiko-in ama sung pan a paikhia hi. Mi khempeuhte in lamdang sa mahmah uh a, Hih in bang ahi hiam? Thuneihna tawh thuhilhna thak khat a hilh hi. Khaninte nangawn thu a piak ciangin ama thu a mang uh hi, ci-in khat le khat a kikum uh hi, a ci uh hi. Thakhatin Galilee gam sung khempeuh ah ama thu a kizel pah hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.